Тхьэгъэлэдж и ӏуащхьэр Джэрмэншыкым я щӏым итщ. Шоссейнэмрэ Жэмансумрэ я кум итщ, шоссе ӏуфэм ӏуту, Джэрмэншык къуажэкӏэм хуэзанщӏэу. Абы Тхьэгъэлэдж и ӏуащхьэкӏэ еджэу щӏыщытыр, нартхэр вакӏуэ дэкӏа нэужь а ӏуащхьэм деж щызэхуэсти, тхьэ щелъэӏут, я гъавэр бэв хъуну, узыншагъэкӏэ кърахьэлӏэжыну, узыншагъэкӏэ яшхыжыну. Тхьэгъэлэджкӏэ зэджэ цӏыв цӏыкӏури а ӏуащхьэм щыкуэдщ. А ӏуащхьэр щӏыуэ щыӏэм нэхъ нэхъ пшэру щытащ, иджыри аращ къызэрабжыр. ӏуащхьэр ӏуащхьэ инкъым, Тхьэгъэлэдж и хъуэхъупӏэ жаӏэу щытащ, иужькӏэ Тхьэгъэлэдж и ӏуащхьэ жаӏэу хъужащ. Тхьэгъэлэдж а ӏуащхьэм щыхъуэхъуащ жари аращ жаӏэжыр. Абы къыщежьащ бэвыр. Вакӏуэ дэкӏахэм хабзэу яхэлъащ. Я нэхъыжьыр Тхьэгъэлэдж фӏащти, ар а ӏуащхьэм щыпсэут, щыжейт, езы Тхьэгъэлэдж и пӏэкӏэ, вакӏуэ щыдэкӏам къыщыщӏэдзауэ къихьэжыхукӏэ. Абы щызэхуэсурэ щефэт, щешхэт, псом я гъуэмылэри зэхэлъу телът. Абы щызэхуэсурэ тхьэ щелъэӏурэ щышхэт. Апхуэдэурэ щытт вакӏуэ къихьэжыхукӏэ. Аращ Тхьэгъэлэдж и хъыбарыр, а ӏуащхьэми и хъыбарыр.